Кызласовтың адынан Черсығы өгірінжің музейінің тоғын жылары оғауылық проект жұқтасқа кер салғанар. Олар Сибирінің ең саблы графиктері аттығы көздігіні темініп, пісті үс музейінің бүрдіс чебіргіжі тоғыздың чеп алғанар. Иди республиканың Черсығы өгірінжің музейінзер, Қызыл Чардағы романовтарының арт галерейзі, Пазағбындығы хос школызы, графика оңдайының толдырған тоқыстарын ағылғанар. Мұнда ұлығы күздік әңір болғынны қосты босқа көру керек. Сүреттер басқа-басқа, пейзаждар, барлар нағы кізлер е, қайда ұнау немечеткінері, балық түтқынар алы, еші басқа немечеткіні. Этнография зархинын қынық болыр көрірге. Метаповиттің тоқыстары көсті, той немезін көстілері қайды қысоғырланы. Пістің көрізіпсінің графика ол карандашынаңына толдырған қары үйінігі хостер болчалар. Сынды дізің аның үзені оға аймық болтыр. Мұны жақсы Қызылжардағы ұстар керечелепчелер. Оларының афорт, литография, линография паза, монотипе оңдайлы толдырған хостері оға чапсық көрінчелер. Хакас ширинде густар, графикада уда югник сырларның тузолынчалар, паза пейзаштарна чайыпчалар. Пусаринің пас Сибирді на чаузық пастап чабас. Анна чуртосқа кирге улы хоз миткінер, піске чақсы таныс паза саблы хозчалар Дмитрий Каратанов, Владимир Додыков, Андрей Топоев, Владимир Бутанаев, паза Георгий Сагалаков. Қызыл Чардағыларының арызында Николай Рыбаковның Владимир Лойна танықтерға керектілчі. Николай Рыбаков Хакас адамы қысықын кізі пістің черіне чайырғы тың қынчаттыр. Графикада карандаштың пасқа аймық сырларының тұзылын жатқан тоқыстар, паза печат оңдайлы толдырған хостар көптір.